Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. I know what it feels like. Come on, make me feel alive. Oke guys, kali ini aku akan membuat video tutorial tentang video Trap Nation menggunakan lagu-lagu asli. Karena kemarin itu banyak yang minta buatkan dong tutorial cara buat video Trap Nation menggunakan lagu asli. Nah, itu sebenarnya gampang, guys. Di sini kita hanya menggunakan dua aplikasi, guys. Dua aplikasi. Nanti saya akan jelaskan di tutorialnya ya. Oke. Terus yang jadi bahan permasalahan lagi, guys. Di sini itu banyak sekali yang nanya video-video aku sebelumnya. Contoh video aku lagu Jazz Teman Bahagia, yang kedua Anne-Marie, yang ketiga itu DJ Kelvin Happy Happy Ajalah. Nah, itu banyak yang bertanya, "Bang, kok video abang itu ndak kena banned permanen, Bang? Kok video abang itu ndak melanggar hak cipta, Bang? Terus kok pas gitu abang upload video itu langsung ndak dihapus oleh pihak YouTube, Bang? Dan akun email abang itu ndak kena banned, Bang?" Ya, ndak, gas. Di sini aku menggunakan dua aplikasi, guys, seperti yang tadi aku bilang, dua aplikasi. Nah, langsung saja kita masuk ke isinya, guys. Gimana cara kita buat video tutorial Trap Nation. Satu lagi nih, guys, jangan lupa kalian subscribe, like, komen, dan kalian share video-video aku ya, guys. Karena subscribe, like, komen, share dari Anda itu membuat saya lebih berkarya, guys. Check it out. Oke guys, kita sudah masuk ke tutorial, guys. Nah, untuk mendapatkan lagu-lagu asli itu kalian bisa downloadnya di Google Chrome, guys. Google Chrome. Kalian bisa tulis ya di atas sini. Kalian mau cari lagu-lagu apa, misalkan lagu Bidadari Tak Bersayap. Nah, tuh, saya pakai mode pesawat. Mode pesawat saya aktif karena saya kalau saya aktifkan sinyal saya itu bisa mengganggu DU recorder saya, perekaman tutorial saya. Nah, karena banyak sekali pesan-pesan yang masuk, guys, baik itu dari WA itu grupnya banyak sekali, guys. Oke, saya tidak bisa panjang lebar, guys, langsung saja kita masuk ke tutorial. Nah, di sini ada aplikasi yang namanya aplikasi AV Player. AV Player. Nah, di sini saya menggunakan dua aplikasi yang seperti saya bilang tadi. Dua aplikasi, yang pertama AV Player sama KineMaster. Dua aplikasi itu sudah cukup, guys. Nah, pertama kita akan masuk ke AV Player. Bagaimana cara Anda mendapatkan aplikasi AV Player? Yaitu dengan cara kalian download saja di Play Store. Itu kalian bisa tulis, nah, ini ada AV Player. Nah, tidak ada sambungan internet karena saya pakai mode pesawat, guys. Nah, bisa kalian lihat ini aplikasi AV Player itu di bawah aplikasi WiFi Master, sampingnya Glitch, di atas Real Piano. Nah, di pojok sini, guys. Nah, itu AV Player tulisannya, guys. Kita klik, oke, klik. Nah, di sini saya sudah memakai lagu Viva La Vida. Viva La Vida. Nah, bagaimana cara kalian menggunakan aplikasi AV Player ini? Nah, cara kalian menggunakan aplikasi player ini sangat mudah, guys. Kalian bisa tekan icon titik 3 di atas paling pojok, paling pertama itu kalian tekan. Nah, kalian masuk ke library. Library itu dimana kumpulan-kumpulan lagu yang kalian download itu akan masuk di situ secara otomatis, guys. Nah, di sini, guys. Ini kalian bisa pilih lagu-lagu yang ingin kalian pakai. Nah, lagu yang kalian pakai. Di sini aku akan memakai lagu Tennyson Crybird. Ini
lagu apa nih? Yours. Oke guys, saya akan memakai lagu Viva La Vida aja guys. Oke, kita stop guys. Nah, kita stop. Nah, bagaimana cara kalian kembali ke menu utama tadi guys? Ini begitu kalian pakai lagu yang ingin kalian gunakan, itu secara otomatis sudah masuk ke icon menu pertama. Nah, kalian langsung tekan lagi icon titik 3 di atas paling pojok, tekan. Kalian pilih ke visualizer nomor 3 paling atas. Nah, visualizer. Oke, kembali. Nah, kembali ke menu utama. Terus bagaimana cara kalian mengganti background ini guys? Background ini dengan bassnya yang ingin kalian ganti. Pertama kita akan mengganti bassnya guys. Di sini kita mengganti bass. Di sini banyak sekali pilihan bass. Mulai dari seperti ini, seperti ini ada juga guys, dan seperti ini ada juga. Nah, ini seperti ini guys. Bass yang ini guys. Nah, kita coba guys. Oke. Saya akan memilih bass seperti ini karena bassnya ini sungguh lumayan bagus, cukup lumayan bagus sih. Buat lagunya lumayan cocok sih. Oke, saya akan mengganti image di bagian ini guys. Oke, di sini ada bass yang bisa kalian ganti untuk image, dan ada juga bass yang nggak bisa kalian ganti untuk image. Nah, saya masih kurang tahu kalau pakai bass ini bisa ganti image atau enggak. Oke, paste image. Nah, kita pakai image-nya. Nah, bentar guys. Nah, ini bisa diganti paste image-nya guys. Nah, kalau bass ini bisa diganti paste image. Oke, kita pakai paste image yang ini aja guys, pakai gambar motor guys, karena saya tidak ada download paste image yang terbaru guys. Oke, kembali. Oke, nah bisa kalian play guys. Oke, stop guys. Kita ganti aja pack image nya guys. Ganti yang model pertama aja ya guys. Ini bisa kita ganti nih guys. Nah, ya udah kita pakai pack image yang tadi aja guys, yang gambar motor guys. Gambar motor. Lol. Kita pakai teks image yang ini aja guys. Oke, selanjutnya kita bisa download. Selanjutnya kita bisa ekspor video ini dengan cara download. Nah, di sini ada 4 icon di atas. Kalian pilih icon yang paling bawah. Ini yang gambar panah ini, kalian tekan. Itu untuk kalian mendapatkan video di AV Player yang udah kalian edit. Kalian tekan. Nah, di sini banyak sekali kan tampilan-tampilan seperti ada icon-icon seperti ini. Nah, kalian bisa pilih
Nah, di sini presetnya kalian pilih. Terserah kalian mau pakai yang 1080p, 720p, 480. Nah, di situ jika kalian pilih 1080, maka kecepatan Mbps-nya yaitu 8,0 Mbps. Nah, ini sangat besar, guys. Kalau kalian mau downloadnya itu kalian bisa menggunakan WiFi, guys. Oke. Saya akan di sini memilih 720 Mbps. 720 ini. Nah, 5,0 Mbps. Nah, di sini video kodenya itu bisa kalian pilih lagi, guys. Kalian pilih omxq.com.video.encoder.avc. Nah, itu kalian bisa pilih. Nah, saya akan memilih yang AVC karena dia AV player. Oke. Dah. Nah, di sini paling bawah itu ada icon export, tulisan export. Itu kalian tekan aja export. Kalian tekan export dan dia akan mendownload secara otomatis. Nah, seperti ini, guys. Jika ada lagu seperti ini, itu kalian biarin aja, guys. Dia tidak bakalan ganggu, guys. Sekalian sih kalian dengar lagu-lagunya gimana. Nah, di sini cukup lama sekali sih, guys, untuk menunggu ini, guys. Sebaiknya kita cancel aja ya, guys. Cancel, kita masukkan dengan video-video aku yang sebelumnya. Oke, cancel, kita kembali. Oke, selanjutnya kita akan masuk ke aplikasi KineMaster. Nah, aplikasi KineMaster itu ikonnya seperti ini, guys. Itu bisa kalian dapatkan di Play Store. Nah, Play Store KineMaster. Nah, oke. Tidak bisa, guys, ya untuk mendownload karena pakai mode pesawat. Langsung saja kita masuk ke KineMaster. Nah, tampilannya seperti ini nih, guys. Oke. Nah, kita mulai dengan proyek baru, guys. Proyek baru. Pilih media. Terus pilih video yang Anda download di AV player tadi. Yang kalian ekspor dengan AV player. Mana? Mungkin ada di sini, guys. Nah, contohnya seperti ini nih, guys. Drake. Nah, oke, kita tekan checklist. Kita mulai, guys. Kita mulai langsung saja. Dia bakal seperti ini, guys. Ini video aku sebelumnya. Sini kalian bisa tambahkan icon bisa Anda tambahkan icon-icon apa sajalah sesuka hati kalian. Dan saya menambahkan cuman sedikit sih, yaitu icon Instagram dan nama Instagram saya. Oke. Nah, setelah seperti ini kalian bisa ekspor lagi videonya, guys. Nah, cara kalian ekspor yaitu tekan tombol sebelah kiri. Ini ada icon nomor 3 dari atas. Nah, yang ini tekan, kalian ekspor. Nah, ini koneksi gagal, play gagal karena saya pakai mode pesawat. Oke, langsung saja kalian ekspor dia secara otomatis dia mengekspor. Nah, jika udah diekspor, kalian bisa langsung masuk ke channel YouTube kalian, guys. Masuk ke channel YouTube. Nah, langsung aja kalian
upload di channel YouTube kalian. Tulis judul lagunya, misalkan tadi judul lagunya KK Do You Love Me Drake. Nah, kalian bisa tulis KK Do You Love Me Drake 2018 Top Hits. Nah, seperti itu guys. Oke, baiklah, sekian dan terima kasih tutorial dari saya. Semoga ini bermanfaat untuk kalian semua guys. Dukung terus channel saya guys. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.